Mas Giri kemayu nata ananapané. Liwar kidadong ingandika. Inggih titiang, Ratu. Loh, pada kawing. Titiang sairing, Ratu, durus mamarga. Aku bungang ikang. Bali warage. Titiang, Ratu, titiang. Loh, enak pada kawe. Titiang sayaga ngetut lampah Palungguh Ratu, Ratu. Kagelas. Basma kerak buang. Ayo, Doran. Titiang nénten purun doh, Ratu. Ontian mawas-awas ri kramat kira ki Giri Mayi. Sayuwakti angob titiang katon wibawan Palungguh Ratu. Waluya sakadi Sang Hyang Bhagapati makelemahan ring anggan Palungguh Ratu. Muji-muji, aduh. Titiang nénten amuji, Ratu. Ontian rap. Ontian rap sira puatekang sisia kusadaya. Déwa Ratu, sisiané makasami tan purun ring linggih Ratu, Ratu. Kolengke mo. Tan gamang donya dedemit anya-anya yaksa-yaksi berkala-berkali. Buta kapiraga, buta cangitak, buta lemur kiri. Pada rep sirep tan wani lumiat ikanang kedatuan. Saling ipun marupa jin, gamang, anya-anya, makasami tan purun ring linggih Ratu. Mangkana juga. Sayuwakti patut, Ratu. Asirate namerta rituas ibunta. Mapan pinakel anang subak lur. Nika sané mawinan matambah-tambah ledang kayun Palungguh Ratu. Napi malih polih riki ring subak betianan. Napi ja titiang nur sarwa tinuku, Ratu? Mabener satepung pinara yuda tanana sing salah. Bibi? Titiang? Loenak pepareng. Ibunta bipraya lumaksana. Inggih durus, Ratu, titiang sairang. Asik. No, pi kenawa kering. Bibi. Ya. Dadi tetemi nyinenaken pun sira ibunda. Dadi. Dadi manastapu. Sang Hyang Surya ketepuk kepen dening mega ri tuas kramanta mangke. Aya Ratu, napi mahawenan titiang semeng tangkile sakadi mangkin? Menawa apa anak suk sekali kanang anta wardaya, lah enak. Padha satur kenan lawan sira ibunda. Santukan wenten kabrebahan rika ring sawah, Ratu. Sawahe tan polih toya, santukan kemper ring subak beduuran. Riwu mangkana antian wiroda sira Giri Mayu. Yén mengkéné nista dama molasira, subak ikanang lon. Murmitania angawé tanpa aji, suk sekali kanang antur daya siri buta. Dados tanpa aji, Palungguh Ratu, tan wénten aturipun saget sampun ngempel toya. Merasa iban ya di dorang nyapa kadi aku iban ya. Men merasa ipun polih tegak-tegak, tan nolih né betianan, tan nolih né ceniang, ngangguang kita ipun di beduaran. Yén mengkéné, sapisanan bapan luwih tanpa aji ri kraman ipun tu. Loto pada daukan wata kang sisya kusdaya. Mangkin ja telas kayuné Ratu, pang téan tuun ipun ling tegah nika, pang léngsir kedudukan yané. Jago! Ya, Ratu. Kaget! Waduh, Wah, kang sisya iki remayu. Lak, lak, lak. Loto merangke peparang ibu tu. Lak. Ngopan ibu tu ke diaparan kaya mangki. Nah, aden-aden bawa aja makejang. Dap-dapan dewek nyetangkil, mai ring ajang Ida Betari. Suwireh gedé biuta nada. Nah, maturnya ya jama kejang lo. Ibu, wikan kadya punapa? Inggih nanang sisya prasama. Nggih, Ratu, napi mahawenan ngesengin sisiane makasami mangda pedak tangkil, Ratu? Oto kang sisya kusedaya. Mangke beng-bengaken kanata makarwana. Nah, Nyai, sisya ajak makejang, melang-melang padingahan jani, raos Ida Betaran Nyai ne. Nurut tuane kang ginupita kaya kayeng mangke. Sing ada dadua tetelu ne raosan Ida lo. Mapakan. Suba ikanang ulu sampun waning nyanak punang luah. Suwire subak di beduuran bani ngempel ye, makawinan sing maan ye subak beteanan, makada kering konyangan pang Nyai nawang. Mangkana juga natanana, to natanana ikanang katel. Wen besikne sing sanada reraosan iyane lakar ngumpel ye. Murmitanian luar tanpa aji ring kramanira Giri Maya. Dak mahawenan cara tanpa aji Gustin Nyaine. Kodiang punapa sida tan sida arep tan arep. Ngorowaken. Jani Nyai man tugas. Kengken ben Nyai nguyak ayik totonang ne nyaga ye subak beduur ne. Dadi apa Nyai bisa men sanggup Nyai apa tusing? Iya tu mangkana rekena punang pangliakang. Yani mata mangliakang sing kajana. Lotong rista siapa wani nyaga-nyaga punang luah. Iya, tuli sampun nglangsungaken punang. duur Surya Candra Geni. Samingkin rimrang. Anak kan Oh, jaga-jaga manusia. Siapa wani jaga-jaga ikanang subak? Wenang pinakaning tetanangan gitu. Sarwi mabataran rah. Sulat salet metu gering maring prajawa. Wontian mawas-awas ring krama sira Girimaya. Wonten para sisya sadaya. Pada mangija. Nah, pangkito telu, dab-daban, dab-daban lu. Jengahan keneh nyaine lu. Nini paliwara. Notung cubling bukita. Inggih titiang, Ratu. Luata mangke cumucu kita marikanang subak dur. Siapa wani ajaga-jaga? Siapa wani ajaga-jaga punang luang? Wenang pinakaning tetanahan. Bang Hyang titiang jagi ngencananipun majantosan sampun ring purian. Kekelas. Waduh. Asu sumping. Ngigel misi ngederang jit ci. Apa tolih ci tau? Magenep ramai. Muih penonton cara di pesta kesenian Bali, ci. Wéh, nak mula pesta kesenian Bali né. Apa orang ci tau? Nah, sorry, sorry. Aing né di samping selabah, dados sampun memadu. Memang gitu. Tapi luar biasa. Luar biasa. Sekat ngigel di pesta kesenian Bali, ci seger, cang demen. Lah nengken. Gelem. Oh, kejet-kejet. Nengken ya? Engsap ngejet. Wah, penyakit misi engsap. Nah, jani, Cin, jani. Nah, sabar, nae pelir. Pokoknya cang demen. Demen, eh? Demen dadi petani. Tapi ada sebatné. Né sebat anci engken. Cang lah kurenan jumah. Engken. Peh, pasang maulat ban. Adi maulat. Ci sing nawang sebilang Galungan, odalan, hari raya, jeg pragat nagih meli baju kebaya gén. Bang. Apa bang? Kadén ci kanggo kain kebaya satak 300.000. Sing kanggo. Sing kanggo. Ci kuda tagih. Kain né gén ci 2,5 juta. Wih, mahal né, oh. Ongkos nyait 50.000. Jo. Gaman songket 1,5 juta. Wih. Sandal tinggi 500.000. Mau kéré ke pura ke sablon masanggul dua. Ijo, ijo. Sablon. Salon. Atau yo. Masanggul dua. Ijo. Dinas né jak bungut né. Pemakuan. Pemakuan. Pesu leng anggol-anggol, engkén cara naga banda. Engkén. Né ngisiang HP, né ngisiang tas, banten né cang nyuun. Maulat pasang cang ban. Peh, Yén cang lah kurenan kéto kuliang nasné. Au, au, do, do. Kuliang. Ah, do. Adi kéto. Cang nyantana kamu. Ci ngaé gén cang uliang. Ci jeg ngaé gén. Tapi perkembangan zaman mula, Plir. Iya, apalagi jani carik adalah tujuan wisata, paling sing ci harus bisa bahasa Inggris yén ngelah carik. Meh, yén bahasa Inggris. Ada kema lah kono. Kéweh saja nih ngomong. Ci jelema gelem nih tuh. Béh, yén bahasa Inggris sih gampang, Plir. Ada gitu. Biasa nganggo ngesnyuh ciné méncang jumah. Tuh lingis tuh. Bahasa Inggris ngeseng nyuh. Ya belum ci segan bisa bahasa Inggris, bisa ci. Coba tes aja nih. Oh, tes Cina. Kata benda. Kata benda gampang, tinggal tambahkan the. Meja. The table. Buku. The book. Pulpen. The pen. Penghapus. The pus. Bungut. Pengaris. The race. Masih tanggung-tanggung dengan tahu. Mau petekan. Oh, mau petekan. Begitu. Gampang. Raga tidak boleh melupakan bahasa ibu, bahasa Bali, bahasa Bali malu. Oh. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kuta, sia, dasa. Bahasa Indonesia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris, bahasa internasional. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Nah, jani pang sing pocol masongkok bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumrek. Bungut, cie. Siji, loro, telu, gumrek. Dua riga dari itu. Uku pada itu. Sing, raga jani kan dadi petani. Bener. Cang bemet dadi petani, Ci. Maksud ci kén? Masa jani raga nanem buah apel be sing ada nganggo. Adi kéto? Belén nak aba ka pura jani. Men apa? Yén cara jumah cang be maganti aturang ka pura, Ci. Apa? Si duur misi bolu. Betén bolu, eh? Misi wafer Oreo. Betén Oreo, eh? Misi lo penyegar cap kaki tiga. Betén larutané? Misi Yakult. Yén nawang séca Betara Batari, yén nawang ka jumah memang ni mau pilih ci dadi mangku. Au. Nepuk kéto bantané ké mantrané. Né misi Oreo to. Au. Ampura tu jero mangku. Langsung cang mamantra kéné, Ci. Engkén? Om pakulun paluka Betara sané mangga ring ajeng. Sané mangkin tiang aturang Oreo. Dah. Jangan lupa Betara dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin. Dah saya mantra iklan tuh. Men larutané? Oh, larutané. Oh. Sampun ada Betara takut panas dalem. Adi kéto? Duaning sampun madaging penyegar cap kaki tiga. Yakult, eh? Yén ta nyak lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Ci Betara buang air besar, ngawag ci ngomong. Jadi kéné né. Saja. Cang demen dadi petani apa ngranang? Apa jemen? Sekat cang ngempel yéh duur ento. Au. Pang sing kanti tuun. Apa pula duur nyingal idup? Mula padi ngidang. Mula koselo dan lain sebagainya. Onyang idup luung. Né ngempel yéh nak ci, oh. Cang, bo ngajak timpal-timpalné lén, ci kija nganto. Cang kan sing ada. Oh, ci sing ada. Wéh, sekat ci ngempel yéh to, oh. Engkén? Cang man majaga petengné nepukin bojog. Bojog? Oh. Sekan né? Sekan. Men kénkén bojogé? Mau ikut. Dija ikut né? Di muka. Bungut ci. Bojog dori ikut né. Berarti sing bojog to. Wéh, berarti seken né. Cara ortané dingeh cang. Saja. Jani pang sing raga kéné nawang. Jero makalé Wayan Sekar, pekasih dini di Subak. Saja. Harus nawang né. Pang sing masih, Plir, karena air sebagai sumber kehidupan. Bener. Pang sing mabading. Jadi apa? Air sebagai sumber kematian kan to nyoh ngatié. Nah, jani kénkén carané? Pang ilang ja wisané kéto-kéto, pang luung rahayu raga dadi petani. Nah, beli melah, dané mekelé pekasih tangkilan. Ah, bener, jalan. Lautang. Oh, yén sing pelih né jeroné. Mekelé, oh. Jero pekasih. Mesti celong mau nganang, Cino. Kénkén. Oh, iya. Oh, patuh cara nanang, Cang. Oh, Ucil Siu, makalé Wayan Sekar. Ainggih, ainggih, aduh. Durus, durus, titiang krama Subak Beduuran rauh tangkil mriki. Iya, iya, hati-hati, pinakaning pekasih. Mari wénten ingkang Subak Duuran. Wikanan jagat maya suda. Ayo. Dadi karengan lauk-lauk prapta mari wéntening mikanang wismanku. Oh, dingeh raga mageluran. Bener. Wah, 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 wah. Ayo, nggih. Luh enak pada sira. Nggih, durus. Ri sapamiran sira makele Wayan Sekar. Ah, nggih, durus, durus, medal titiang sampun sayaga. Nggih, ya. Luh enak cita negeri. Sapamiran sira makele Wayan. Sayuwak tianga titiang nganten, Ratu. Anggo tiang mawibawa. Oi. Nggih. Enak cita negeri. Ring dija tiang saé. Yén duruh mari wénten ikanang catus pata. Lur kadi siapa ya ya teki makele Wayan. Di pempatané koné plir. Iya. Tan péndas kadi Sang Hyang Catur Muka nika, Ratu. Déwani ikanang Catur Muka. Nggih. Mari wénten ikanang catus pata mangkana. Nggih. Ayo hamuji kita catur. Nénten. Bener. Nggih. Bener. Terus. Ya. Wah. Hei. Hei. Enak sih ada kena. Woi, ring dija rang saé peluran. Yén duruh mari wénten ikanang tasik tala. Tasik tala di tengah pasih. Saja. Iya. Waluya kadi Hyang Baruna maparogan ring peluran. Inaka déwani kang samudra, Hyang Hyang Baruna. Ayo, ayo. Wah. Mabener kita, Cak. Yén toni mangkana. Wah. Wah. Nggih. Lah enak pada hatangian kuwi kita. Mari. Makana. Nggih. Amun. Aja lali lawan sira makele Wayan kaya mangké. Nggih. Semarang kita. Terus. Ayo tenaning paryatna. Nggih. Kira. Nggih. Nggih. Masa Duranda. Oh, inggih. Nggih. Oh, aja dulu, aja dulu. Masa Duranda. Oh, iya, tenaning paryatna. Titiang nendang sudah saga. Oke. Durus, ah. Anggitu, Bu. Ah, mangkéné. Cang pelih. Ya. Oh, iya, tenaning paryatna. Titiang sayaga ngiring. Aduh. Kau ingkang, kau parah aja lali. Terus, Guru. Wah. Sing mang blondre bani. Bapak orang kéné. Oh, lén tata wedanané, Plir. Yén bo nak maraga wikan. Saja. Lén. Lén. Ah, yang oyong ni jak tahu. Nah, bapak yang ada doang boleh nah. Sugra dawegang titiang. Jero. Jero Bekasi. Sing kénten titiang. Titiang rauh tangkil mriki sareng kalih nénten ja wénten sios. Inggih. Jagi ngaturang indik niki. Wicara ring pasawahan nika. Ana kita makarwa prapta ning kéné kanang Wismanta. Nong lamakana ana wicara karna cerik mangkana. Inggih. Ya. Menawa apa ana wicara ikanang madyaning waki kanang carik. Apa kéné ada di tengah carik? Ci naurang, ci nepukin? Ampurang dumun Ratu nggih. Men kéngkén? Sabilang tiang nongosin yéh petengné Ratu. Nongosin yéh cai di cariké? Nggih. Men kéngkén? Kereng wénten bojog. Wis. Awak ci. Sok. Kemudian di carik ada bojog cai ngaé-ngaé duwé. Nah nika ampun tiang ten uning. Né ajak tiang nika wénten mencret Ratu. Iya. Ada né gelem sih. Gelem. Awak ci. Sok. Cang segar jauh. Cika sing ten nongosin yéh. Cai mirip cair mirip ada nepukin baya di tengah carik. Cang sing ten cari. Hah? Nyén yang cai males. Ngelaran né madan suwugina cai dadi subak dini. Yé daweg ngempel nak tiang bareng kéngkén. Nika polih ngempel toya. Ngempel yéh. Nggih. Suud empel yéh nika ampun tiang kecari. Mon? Jeg wénten né nyongkok peteng-peteng né. Ah, nyongkok lindung. Maka sujatiné tepuk cai wanang benahi bong raos. Nika ampun bojog Ratu. Mangkin dumun. Yén niki terus ortang, terus wicarang, sing pragat-pragat niki. Mon? Pinih becik mrika mesti selah tengah carik. Yén jani nyelahang kemu ke tengah carik, mangkéngké mirip cai late gune. Suba mirip upakara-upakara ané patut margiang di tengah carik, suba mirip cara cai. Sami sampun mabiu kukung, sampun odal ring Pura Maseti, sampun. Suba sregep makejang. Nangluk merana sampun masih ring carik. Tunguda tumbén ada wicara kéné. Apan makejang para subaké suba subakti ngayahang ring Ibu Pertiwi. Betul. Ring Ida Betara Sri pamekasné di tengahing carik. Nggih, niki pang ten masih kasuén-suén, tiang ten mani ka carik, telah nak ngadep carik. Yén kéto. Minab ada ané ngrisa subakti orang yén kéné. Nika buat tiang perlu bukti nih. Yén buat tiang nepuk seken orang tiang percaya. Lan jadi. Nggih. Bareng-bareng madadap. Nggih. Pada turiksin. Apa minakadi ané nyeleh? Ané ngrisa sanané ditu di tengah carik. Jemalah, jemalah, jemalah. Ya. Jalan ke depan. Pang saru, sambilang cai majaga-jaga, sambilang ngalih yéh. Jemak begawan cai né. Cing isiang kéné gén pelih, penasan bobok, cing. Wah. Terus, margi. Wah. Nggih. Wah. Nggih, jaga cai. Tahu, tak? Luas cari lewat. Pokokné yén ada apa-apa, cang aja semalu, getap sing. Nah, sing kena not. Melang nang apa? Itu menjadi udah mekerah, saya jangan nyaman. Oh, coba sedekah tau. Né suba neka dé madan dini di tengahing carik subak duran. Apa né gelaran iki né? Jagat Maya Suda. Betul. Bena pinaka anggona panua, anggona klian, klian subak unang né kraosana upakasih. Betul. Unang bena nyelah ngapa ané ada wicara dini di tengahing carik. Mangkin sapuniki antuk. Mangkin kén. Pang nénten ketara di saget wénten né. Oh. Saruang kidik. Saruang magaé atuh. Kami ring tiang magaé. Ya ring tiang numbek. Ajak timpal, ajak nyambung. Ada godogan gedé cuma. Hah? Cantik tuh jejak cang dini. Melang-melang déwéké pelir. Anggapnya bareng. Aduh. Kéngkén. Ada ngeringso wong mirip nih. Terus ngénten? Nang melang cai ngalih-ngalih. Terus ngénten napi? Atuh jejeh, masa pekasih takut saya sih. Bener sing ya jejeh, lén rasa cirin guminé. Apan iki sampun nyaluk ikanang madyaning latri. Lir nian rem-rem ikanang jagat. Tapi api. Permintaan api. Apa? Yang nyaman sih deh. Enggak. Tuh kan, seken kan. Apa seken? Ada lapangan sepak bola. Ci mula dasar ci digetam itu ada. Itu. Oh. Oh, cang mau apa? Iya nih, bocah mau cang mesti kedang mesti kaman sing ada. Samsut mau ci. Ya orang ada. Ci mula getap apa sing ada? Oh, né ci kedang-kedang kén lutung no. Sing ada apa? Masa cang kén alih, oh. Dadi lélé. Cang sing nepon apa? Aduh. Ci jek né data-data sama cuan. Ci, no, ci. Mau kebar ya di dia, no. Oh, oh, oh. Onya nak kan uluk-uluk, oh. Oh, kira caranya harus jemak. Apa kayak? Eh, panak dong, kang. Apa ada, ci? Dicarik sih udah lutung. Oh, dongkang. Dongkang. Mirip nih Cina subuhan. Nggih. Marang nyelendim mana di dongkang orang cai. Nggih. Yén orang ci dongkang. Niki dongkang. Niki dongkang Jepang niki tuh. Dongkang Jepang. Mirip nih pinaka nyangel di lampah raga. Mangkin mana? Jaga-jaga dini. Oke. Di dengahin carik. Oh, nggih. Yuan suba ngrasang mirip ada gogodan dini. Nggih. Kéwala. Ayo. Mara kasiagan ada konen ada bani ngedeng. Bangkung saja. Yang badak bani yang ngedeng ngomong lah. Hei. Ya praga ada. Apa tiang maju sih? Apa mirip pada bani musak nasib sebetulnya. Apa aja ya? Ya sing jajak oyo. Barang-barang sira siti. Bukan nih. Yuan kelawan sabit. Nggih. Bareng-bareng rasiti ring Ida Sang Hyang Paremoka. Nggih. Lamakana sida, atemu. Siapa hangawe huru-hara ikanang madyaning séwa. Oke. Angraga pakan kunang japa menes bakwa bajra. Sigra. Ya. Pediat. Oi, oi, oi. Isi agak maci, wah, kengken nih. Nih, nih, nih. Yo, nih. Wajib, ya. Kemudian si ngejar. Sabun lu. Apa tuh? Celuluk. Celuluk. Iya. Yukti kaurukara rupane. Weh, Dewa Ratu Wan. Nggih. Ni, ni orang ci lapang sepak bola. Nggih, weh. Iya pun nas ni lapang sepak bola. Ayo remah saja bungut ya deh. Nggih. Ni pinaka pangrisa dini di tengah cari. Nggih. Lah, nggih. Wah, nggih. Jegete nang bayun cai ne, nggih. Yo, ci sumonio, nggih. Sumo ada pedo dini. Oh, kenten. Audo mirip ne agen kini yo. Nggih, pang. Pang kau kamu kejar nyaman. Nggih. Pak dongkang nakal sajan. Beres sih, bener. Jog jak jak yo. Nggih. Nyen awang ulian yo mau jak jak teko aning ngursa. Nggih. Nggih, minok ading lah hitung-hitung nih. Lah, Bang. Wah, dia paksa kau. Wah, ini apa, Ci? Wah. Nah, jani nah nih. Nih, mara dadi celuluk. Mara cénak pura-pura ké sebenarnya jejak tau. Oh, jadi bejali wanin. Jek saja. Adi wanin, Ci. Jek dong. Oh, ternyata raga Mara apa sih? Swanin. Nggih. Gedé nang piuné. Nggih. Apa iya didiana mirip? Nggih. Aduh, mirip né lénang. Kéwala pariyatna masih cai nyéwa. Yén kéné té genting guminé. Nggih. Melang-melang cing apa déwék? Nah, ada bensin ci tuyul. Apa tuyul? Iya. Mara katék tuyul kayak. Ada nak maka kudung teka mai. Ciang bangé. Balin, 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 balin. Nang seneng, Wan. Yén céwék aja perkosa. Oh. Pada. Wah, nak cur. Iya. Dadong cubling. Dadong cubling teka peteng-peteng tengahing lemeng mai ke tengahing carik. Nggih. Abo cek mirip alih, ha? Ternyata ada barang expired baik. Expired yén banget sih, Nyak. Kemudian sing barang gratis. Bungut, Cik. Kéné-kéné lu, weh. Takon, Wan. Kemudian ya teka mai peteng-peteng. Dong, betua, mesti milu peteng-peteng ke carik apa kali? Ulas tu malu angan bayu, eh. Sangkal cang peteng-peteng mai ke carik tawang. Nggih. Sangkalan subak betian sang wani ya. Cing lagai ngempel subak beduur né. Lék-lék cing ngempel ya. Oh, dah, yén bempel duuran mah nggih ling betian kan alo. Alo yén cing ngomong kan dito ngo betianan. Terus empal cing kéngkén ngembang. Mui, masa masalah yéh jadi kalau dadi mati-mati. Oyong malu. Nggih. Cai ngempalang yéh bedurang sing wangsit cikin nak betianan. Don. Udah mesti wangsit. Raga lah wilayah duur, raga berhak ngempel. Nggih, pada-pada ngelah butuh. Oh, ban barasa cing dong wasi bedurang. Nggih. Anguang kena cing keto. Nggih. Nggih, nggih, cing. Nén. Cing, nggih, nggih. Nén, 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 nén malu. Héi. Dadong cuping. Dadong ngelahang ané madan carik, ané madan betianan, ané karaosan ditu di jagat Mayapati kéto. Héh. Dong kéné, dong kéné angon dadong, ngwalesan sakit atin dadong betianan. Batak ngrasang yéh, dini di tengahing carik nu dadi pragatang banorta. Héi. Sing ja kéné parilaksanan dadongné, saha ngangrista jeg amati-mati anaké buka dadong. Badot, samakin becik mati. Pang ten gelis niki. Kéngkén nak gamané bisa ngeliak. Yén sing cing lah pelih waké sing ngidang nyakit encai. Béh, turah. Turah basa Intalu. Jok. Nggih. Jok. Iya, bang idup. Nggih. Sinah liu kraman raga bedora mati. Mati. Cek matiang nasib. Nggih, cek, cek. Nggih, tak tuyul kéné. Cang mau duit tua kelawan, cang. Cek, cek, kasuan. Eh, yén awak cenik kelebihan daya naé. Melang ci jadi jam mata ci bujuk mundur. Sekarang. Sing sekarang, sekarang. Cek, cek. Rasa bonyai. Aja nak tua. Iya. Ratu, tulung tiang Ratu. Tiang karebut antuk pekasén. Yén mirip teka. Wéh, mih antek kumpin né barang mai ci. Nih. Mangkin jelas tengah kayun Ratu. Main di bawah. Maaf nggih, maaf niki anggé siki. Wah, dong udah musuh iloran ci. Sing lengah ci. Sing ngerang itu. Iya, Tuan Sing Sol, makale sekar begitu. Yé, yén sing pelih banar koné makale sekar nénénan. Oh, ngelaraken darmaning ksatria. Cai ngorang ngelaraken darma ksatria. Dadi Iya tuh, kita wani abayang-bayang sang sampun werda. Yang juara sing ngerebut anak tua. Mengkene kasengwakan ngelarakan darmaning satria mahotama. Né orang ci banci kesatria. Aduh. Wéh, gedé gerak né nah. Héi. Giri mayu tujuh iku. Héh. Yuki. Karu-karu rupa ta kaya mangké. Héi, Giri Mayu. Mah bener. Saja, Nyai. Mah bener yayat iki sira Wayan Sekar. Pinakaning pokasih mariwénten kanang subak duuran. Bener. Mula beneh, dan saja tiang né madan I Wayan Sekar pinaka pokasih dini di subak duuran. Apa té mawon? Tiang bani mrajaya yayat ika wong werda. Apa? Yukti dahatin agung dosane. Nglaraken aji panisya luh nerang jana. Angrista sananing wong mariwénten kanang subak duuran. Oh. Para sakti ngawag. Ngoyak nak beduuran. Né sing lah pelih. Yén sing pelih ban tiang narka, méh-méhané I Dadong Cubling I Déwa né ngelah sisiané. Wayan Sekar. Tuan Pendah Waluya bawang istri Socarta. Iya. Cai Wayan Sekar. Cara bungut luwa ci mabedong. Apa mar mitanian sira Giri Mayu? Wani nglaraken darma iki. Apa mawinan I Giri Mayu bani ngusang asek tawang cai? Mapan kita sampun wani anyangel punang luahi kanang subak. Cai ngempel yéh beduur. Ada keci maoran, ada keci pesuakan. Mar mitania angawékan suksekali kanang ngada uradaya sira Giri Mayu. Apa nang nang tawang jengah kena waké panawan cai. Adiang apa idep kaya mangkin lah. Kénkén kena jani. Kita nglaraken satu. Ya, ya, diki. Héi. Lawan anak tua, oké. Giri Mayu yukti. Yukti aku déné ojo arep ya kita. Liusan déwa modal. Kéwala diki dah. Apan ulun pinakaning pokasih, wenang ulun abéna pati kelawan iwaduanku. Ikanang subak duran. Ida menawa pawéh anugrah pangliak anu hané sinrana kabéné sira Dadong Cubling. Tiang sing. Saha wani angrista, ngrista sekarané wong tanpa dosa. Nggih, patut. Kéwala nek kedua. Yén duhu kita kasinatria, yén yuhu kita kapriwira. Enak pada sentok kakana kawisayan. Margiang, margiang, lu. Wah, ya udah makanya dah pada segini. Jani juan tinjak ada kan ngugok das nai. Wan dian, aduh, aduh, aduh. Nah, lawan. Cina tua gitu anjing. Waduh, ini, ini. Kalah, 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 kalah. Orang bodoh kan mana ini reaksi. Anu, Mas Surya, barang sayang tuh kayu maki. Nggih. Dosa kagena kayu mangké. Heh. Wau ning kéné kawiatyanan. Eh, kursi roda, anggo kursi roda. Iya, kursi roda. Oh. Nah. Eh, Wayan Sekar, Cik. Gaci lega ngenah. Mara ulung kadén ci kalah, nén té malu. Jani pepalih nah, apa penadian wakéné? Monyuti rupa mata apa pun endah yayat deke sira, I Wayan Sekar tan mau dikeluarga. Ibu. Waduh. Wéh, Déwa Ratu. Apa yang penadian ibu ni? Yang sira iki. Jadi apa ya? Oh, iya, betul. Nah, nah, ke tengah, ke tengah. Itu enggak. Kok tinggalin ya? Jani, Jo. Oh, no, no, no. Jam kuda. Jam kuda. Oh, nah. Nah, nah, nah. Hei, makasih. Nih, mau balik, mau balik. Ini berani nonton kingkir. Nah. Nah. Yuki karu-karu rupane. Wong kéné anyukti rupa mademahaken Durga Berawi kaya kéto. Mih saja jeneng Nyai Aing, mula sampai ineh kai. Ya, iki sira Wayan Sekar. Oh, tapak natan ulur maring arep kaya mangké. Jati Ratu pang ten gelisan urusan mangkin. Duaning galak. Main dini, dini, dini. Oh, dini, Kak. Enggak. Wéh. Ini semua perasaan ada, déwék. Mau bani awak-awak ngomong jawab, ya, jangan merasakan musisi jadi ini kan. Bukan anak. Nah, lurus bagian, yuk. Jani, bawa pada ide, nah. Nah, Pak Kentan sampun mangda macina, makene ring tanah mencari. Duduk, adik-adik. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Oh, belum. Enggak, enggak, enggak. Nggih, Ratu. Nggih. Oh, nggih. Nah, adi cai malaib, boleh nang apa? Wirimaya. Wirimaya, Wirimaya. Aduh. On kekatedera. Apa pemurtian sira Wayan Sekar? Ini barong. Barong. Oh, barong. Hah? Jangan bercanda. Ah, itu mau balik. Tahu. Sudah. Aduh, aduh. Meh, Déwa Ratu. Nih, bos. Kéné lah nyamai. Plir. Nih, tadi gedé juga. Besik nih. Mas, aduh, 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 aduh. Aduh, yén kéné unduk kéngkéné, wah. Sabo yén keras lawan keras. Aduh, pakasé, punapi mangkin niki? Yén krama subak sampun, sampun. Jangan sangat. Bah, lagi. Beda ikanang. Nggih, pang ten gelisan niki ngelimak milehang. Yén cara ragaé di Bali napi té anggé upakara iri penasahané Ratu. Mula beneh saja misi cara sayuan. Inggih. Apan beneh? Nggih. Makane menang semua darmaning darma sadu. Baik. Anyujur sira yayaning Siwa. Baik. Yaya tega sira inggih maya. Betul. Nggih. Maka semua darmaning darma weci. Jakti. Anyujur sira yayaning. Nah, jakti. Apan Siwa kelawaning Durga natanana di pasahan. Oh, nggih, jakti, jakti. Aduh, sarajani akasa kelawaning pertiwi. Inggih. Mula sing di pasah. Inggih. Ngidang cai ngatepang ané madan pertiwi kelawaning akasane. Inggih, sané ngidang ngatepen pertiwi kelawaning akasa tuah toya nika Ratu. Yéh, hujan. Yéh, hujané nika. Bener. Inggih. Kéwala ancang-ancang gering ikanang jalan. Inggih. Madabdab anaké buka cai. Upakara napi ja semeton bangyang titiang. Inggih. Prakanten cai jak makejang. Inggih. Srekepan minakadi sarana upakara. Inggih, inggih, inggih. Iya, sananing malu dini di tengah. Inggih. Pang suud kenapa tuh? Tahu Kang Wan? Inggih. Inggih, krama subak, subak lanang istri mriki. Upakara napi ja semeton pada mangkin, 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 mangkin. Sang praganing sangkul putih minakadi pamangku. Ngiring. Sami sampun madabdab, madabdab sareng sami ngamargiang minakadi upakara panyomian. Enggalin, Dik, makelo sajan jalan. Minakadi ana toya sané kraosana gangga pawitra. Pak Melidik. Nggih, nggih, Wan, Wan. Nggih, durus. Patut. Oh, né pragina rejang suba ngaturang ayah. Mai, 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 pasing ngempatang ciri tuan. Saja nggih piranti upakara. Nah, jero bangku sampun ngastawa, Blir. Ya, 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 pulang, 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 pulang. Saplir, iraga di Bali, Plir. Inggih, risampun wus ngayab. Ada kramaning semah nyentuh, Plir. Nah, jani ba mamargi madané upakara éné, Plir. Yén raga di Bali sing ngidang keleb ané madan upacara, Plir. Karena Bali to pang ci nawang. Saja. Bali artiné banten. Aja. Bantené ning ngenten ning raga, pas sato inget éling Ida Sang Hyang Widi to. Patuh cara raga agama Hindu, Hindu itu kan berasal dari kata Sindu yang berarti air, koné, Plir. Air, yé. Yé. Tirta. Tirta. Tirta né muput dong, saja. Karo apa aja ada di Air koné sebagai sumber kehidupan zaman jani, Plir. Bener. Nah, yén ada yadnya kéné pang ada masih madan topéng Sidakarya, Plir. Mapan Ida né muputang sahananing yadnya, buta yadnya, manusa yadnya, déwa yadnya, sahananing yadnya di Bali to. Suba ada né menak. Suba ada né menak, Ida. Pemuspané suba majalan masih jani, Plir. Kang Pertiwi apa teja bayu akasa lintang trekana sata kangeng surya candra. Wiji laku sakang motor jagat sudah. Laku ing lara. dening dalem Sidakarya kala mangkin. Oh, ananang sarwa mari wonten ikanang luaking sari. Mangkin ulun biya Prabu. Nggih, matangi, matangi. Bang Hyang Ida Dalem Sidakarya muput pamargine puniki. Inggih piranti napi gegawane nika malih hamil. Hamil suang-suang. Oh, keluar. Sang Hyang Triodasa saksi minangka Sang Hyang Panca Maha Buddha. Urgi apa teja wayu akasa, lintang tanggana seteking surya candra. Apan ulun sampun mamulihaken awas sira dalem Bali. Konan aku kapareng kalawatya. Apan aku manut ing ketatwan Panca Gita. Yen tan topeng sida karya hamascat gati dikunang lagi. Yukti tan sida ladu paripurna ikanang yadnya. Wanaspati lagi. Pokoknya keluaranku bersama. Kedua, itu anguripaken kena nguduk bersama. Terus.